Ne kırıyordum ortalığı. Ay dolandı. Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 tane oyuna bakacağız. 4 tane VR oyunu ve MetaQuest 3'ten bakacağız. Son oyun benim favori oyunum. En çok oynadığım oyun ve en sevdiğim oyun. Bir tane oyun var hiç sevmediğim oyun. Onu da anlattım. 4 tane oyun var. Birinci olarak Fruit Ninja 2'ya bakacağız. İkinci olarak Brains Shot'a bakacağız. Top sektirme dediğimiz bu oyun. Üçüncü oyunumuz Tennis Sport oyunu. Dördüncü oyunumuz Mouse 2. Ki favori oyunum bu. Mouse 2 gerçekten çok güzel olmuş. Yani muazzam. Oynarken de büyük zevk aldım. Teniste de zevk aldım. Tabii bir yerleri kırmasaydım, elimi kırmasaydım çok daha iyi olacaktı. Kesinlikle çok büyük boş bir alan gerekiyor. Özellikle yukarıdan sallanan bir şey olmamalı. Hemen inceleyelim, bir bakalım. Kısa kısa geçeceğiz. Videoyu sona kadar izlemeyi unutmayın. Lütfen yorumlarda da anlatın. Sizin sevdiğiniz hangi oyun daha güzel ya da hangi oyun oynamak isterdiniz ki oynayabilirsem durumumuza bağlı, alabilirsek durumumuza bağlı. Oyun oynarız. İncelemişsiniz bu oyun varsa yorumlarda bahsedebilirsiniz. İyi seyirler. İlk olarak Fruit Ninja'ya bakıyoruz. Fruit Ninja'yı biz eskiden bile bildiğimiz bir oyun. Tabletlerinde ama iPad'imde çok oynardım. 2010 yılında çıktı oyun. 2010 oyunda parmaklarımızla kesiyorduk ve şarj bitene kadar bu oyunu oynuyorduk. Bu oyunda yine aynısı VR gözümüzle yapıyoruz. Bu sefer daha gerçekçi, daha hoş ve elimize bir kılıç alıyoruz. Harbi kılıçla kesiyoruz. Tabi bu da çok hoş bir durum. Kılıçlarımı aldığım anda birbirine vurarak da bir etkileşime girebildim. Direkt başlar başlamaz hemen bir size elma atarak, meyve atarak bir çalıştırma yapıyor. Hani combo nasıl yaparsınız aferin diyor falan işte. Buradan buraya buradan oraya akla hızlıca bir şekilde giriş yapabildim. Ve en sonunda en girişim bir kapıyı açtım ve kapıyı açar açamaz da oyunun içine daldım. Oyun bildiğimiz yöntemde çeşitleri var. Arcade'i var, Zen modu var. Tabii en zevk aldığımız arcade modu. Meyveler çıktı. Bombalara dokunmamaya çalışıyoruz. Kombolar yapıyoruz. Tabii ben kendimi farklı düşünürken görünen görüntü pek de Ninja'ya benzemiyor. Ama yine güzel bir deneyim. Valla çatır çutur kesmek de hoştu. Böyle sular aka aka ağzı burnu kıra kıra yaptım. Burada güzel yanından bir tanesi bir tane beyaz bir muz var. O beyaz yani buz muz var yani. O buz muzu tıklarsanız her şey sabitliyor böyle zaman falan duruyor böyle. Bak şurada love freeze burada bir edayla diye bir kesme yöntemiyle. Tabii yine çok hızlı bulmazsanız yine kesilmiyorlar. Onu da denemiş oldum. Biraz daha hızlı arttırmak gerekiyor. Kestim, indirdim, ağzı burnu kırdım. Yine ara ara bir kere bombaya da dokundum yine. Bomba dokunduğunuz arcade modunda bir durumu oluyor. Tekrar meyve bir süre ve meyve kaybı yaşıyorsunuz. Puan kaybı yaşıyorsunuz. Onun haricinde kombolarla en yüksek puanı almaya devam edebilirsiniz. Meyvelerin ağzını burnunu kırdıktan sonra tabii her yer kan revan içinde. Meyve suyu içerisinde. Bu oyun çok zevkli. Zaten tablette de muazzam bir ilgi görmüştü. Yani bilgisayarında çıktığı zaman, tabletlerde çıktığı zaman parmağımızla çok ilgi gören bir oyundu. VR'da da aynı şekilde ilgi görecektir. Çok zevkli. Yine alıp ağız burnu etrafa baka baka her yere meyve suyu yapa yapa devam ettirebiliyoruz. Bu oyunda ikinci kısma geçtim. Biraz daha netleştirdim dedim. Hani biraz daha iyi oynayabileceğimi düşündüm. Harbiden biraz daha kendimi oynadıkça daha da tecrübe edindim. Hatta kılıçla ikisini birden kesmek de böyle hani sağ sol hareket yapabilmek bu da zevkliydi. Bayağı puan kastım. İlerledikçe daha da fazla vurmaya başladım meyveleri. Ama bir yandan da sağdan soldan farklı gelebiliyor. Kollarım, bacaklarım iki kere ayrı ara loop diye kesmeye devam ederken tabii yine full ve buzlu meyvelerimizle, muzumuzla ve her zamanki gibi saçma sapan yine dikkat etmeden bombaya vurarak oyunun puanı full çakacakken bir anda dip yapıyorsunuz. Ya muazzam kaptırıyorsunuz oyuna. Çünkü hırs yapıyorsunuz yani. Bombayı vurmamam lazım. Bir şekilde işte buz geldi. Süper bunu işte yavaşladı. Şimdi daha iyi yapabilirim derken daha da gazlara bir bombayı değiyorsunuz. Yani bu oyunda sınır yok. Çünkü puan her zaman bir öncekine daha yüksek puan alabilirsiniz. Bence yani birçok oyunda zaten artık böyle de bunu kasti olarak yapıyorlar. Sınırsız, sabit, en yüksek bir puan mantığı yok. Yani bunun hepsini vurma ihtimaliniz yok. Hepsini tam yapma ihtimaliniz yok.
O yüzden her seferinde bir öncekine daha iyi yapabiliyorsunuz. Ya da daha düşük yapınca bir gaza geliyorsunuz, bir daha da oynayasınız geliyor. Her seferinde arttıra. Ve bu sefer bakmışsınız saatleriniz, zamanınız geçmiş. Yani bir ne yaptınız? Meyve kestiniz. Yani yemediniz bir meyve suyuyla uzun vakitler harcayabiliyorsunuz. Bunda bir yarışma modu gibi yapınca, puanla göre yapınca çok güzel oluyor. Tabii yüksek bir puan aldık. Oraya yuppi falan derken sağ taraftan da hemen board'a bakıp kaçıncı sırada olduğumuzu görebiliyoruz. Skorumuzu görüyoruz. Şimdi ikinci oyuna geçelim. Ben bu oyunu hiç sevmedim. Yani aslında internette çok oynanmış, çok da paylaşılmış, birçok YouTuber da oynamış. Acaba sponsorluğu mu oynadılar, ne oldu bilmiyorum ama yani tutturmak zor, pek zevkli değil. Yani oyun normalde zevkli. Evde hani kendin yaptığımız zaman ki öğrenciyken yapardık bunu. Top sektirme falan atardık. Hani attırırdın işte oraya değ zaman o içeceği içerdin. İşte içebilince tabii ki de milli içeceklerimiz. Onları bir şekilde kendi aramızda bayağı bir oynadığımız bir oyundu pimpon toplarıyla. Küçük küçük bardaklara, hatta normal cam bardaklarda üzerine oynuyorduk. Ama buradaki o zevki alamadım. Oyunu ilk başta açmaz zaten bir şey oldum. Kendimi nereye oturacağımı bilemedim. Oraya git diyor. İyi gidiyorum. Hadi gittim. Diyor ki oraya git. Tamam oraya gittim. İyi. Sonra dışarı bakayım dedim. Farklı bir görüntü var mı? Yok. Binaların üstündeyiz yani. Bir teras gibi bir yerde oynuyoruz belli. Eğlence, bar hani. Tamam hadi geldim. Ulan geldim hala giremedim. O sağına gittim sonuna geldim. Bir okey demiyor. Dedim hayatım bu el var. Ele dokunalım hani mantıken. Neyse biraz daha sağa sol, biraz sağa kaydık, biraz sola kaydık derken en sonunda tam noktayı buldum ve zar zor dokunabildim. Ha bu benim beceriksizliğim de olabilir. Çok da doğal. İlk başta bir ikili oyun açtım. Bilmeden yaptım aslında. Rastgele dokundum. Botlar atandı. Botlar atmazdı da oyuna başladım. İşte burada zorluk derecesini ayarlıyoruz ve start maç dedik. İyi tamam hadi ilk önce bizde. Kankim attı. Hemen direkt vurdu 2 tane. Bir tane gitti ama. Sonra ben attım tabi beceremedim. Yine tutmakta biraz zorluk çekiyorum. Lap bunlar da attı. İyi ben de alayım dedim. Ulan ben bu sağa yapacağım ama bizim arkadaş götürüyor. Lan yok top sağa gidiyor sola gidiyor. Onlar tık diye atıyor. Dedim yak ya ben yanlış yapıyorum işte bırakamıyorum falan. Yine attım. Bu seferki biraz daha iyi oldu. Ama yani böyle tutarlı bir atış olmadı yani. Eleman aldı. O da atamaz duruma geldi. Ben de aldım. Lan dedim bu atacağım. Ama atamadım. Berbat geldi. Yok tabii ki de kaybettik yani. Ya dedim bende bir hata var hadi acemilik de bu. Tek de bir kapışalım. Belki daha iyi olur. Aldım adamı karşıma. Dedim tamam. Hadi bakalım bot. Attım. Dedim yine olmadı her zamanki gibi. Ya yok ben beceremiyorum büyük ihtimal dedim. Denemeye devam ettim. Yine attım. Yok yine yapamadım. Yani bu sırada engelleyebiliyorsunuz ha. Top gelince de işte elinize çarptır falan. Ya yok. Ulan saat vuruyorum olmuyor. Yumuşak atmaya çalışıyorum. Olmuyor. Yani böyle bir normalde birçok VR oyununda böyle şey yaşamadım yani. Her şey cuk diye oturdu ki biraz sonra bir tenis oyununu oynayacağım. Orada mesela muazzam bir tam eliniz oturuyor. Biraz oynadıktan sonra kapıyorsunuz. Bunu beceremedim. Ve en sonunda bu oyundan pes ettim. Sevmedim. Belki benim yüzümden, belki başka bir şey, belki de oyun yüzünden ama benim için pek zevkli bir oyun değildi. Ve tenise geldim ki tenis her zaman VR'da 10 numaradır. PC 3'te de tenis çok güzeldi. O da voleybol oynuyorduk PC 3'te. Bunda tabii uzan VR modu değildi. Uzan da farklıydı. Ama şimdi bir mod değişti. VR modu gözlüklü modunu aldık. Daha bir konsept içine giriyoruz. O zamanlarda daha zevkliydi. Bence zevkliydi çünkü ailemle hep birlikte oynayabiliyordum. Şimdi artık bu biraz sıkıldı. Herkese gözlük takman lazım. Bu da imkansız. O zaman sadece aile bir kişi oynayabiliyor. Ama canlı olarak birkaç arkadaşımla birlikte oynadığım o PC3'teki zevk paha geçiremez. O yüzden PC3'ümü de saklıyorum hala zaten. Topu aldım. Böyle baktım oynattım. Bayağı hissiyatı çok iyi. Tabii dağlara taşlara birkaç tane lap da atıyorsun. Bir de bu güzel bir şey. Yani en çok VR'da teniste en sevdiğim yerlerden bir tanesi. Topu attınca topu almak zorunda değilsiniz kardeşim. Top geliyor sana. Bu çok iyi bir şey. Normalde bizim okulda çocukken oynadığımız top atan alır muhabbeti. Burada yok. Top vur anasını. İstersen uzaya at, istersen dağlara at, evlere at, terasa at, cam kır. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen bir bir tanıtıma geçtik. Bunu çok uzatmadım bu oyunu da. Bir sonra oyunumuza geçeceğiz çünkü. Buradan bayağı bir sağlam lam attım artık. Nereye attığımı da bulamıyorum yani göremiyorum. Dedim biraz daha sağlam vurayım. Lam diye vurdum. Baktım bayağı hızlı atabiliyorsunuz yani. Bir beyzbol gibi. Ki beyzbol da bence zevklidir. Bir dahakine bir beyzbol tarzı bir oyun denemek istiyorum. Valla
bunda tam tutturmak biraz zaman alıyor. Bu etrafımı dikkat ettiyseniz bir mavi oluyor. Hani bunu ben kendim kasti açtım. Yani gözükeyim çünkü bir yerlere çarpmak istemedim. Ki bunu istememe rağmen etrafında hareket ederken belli olsun diye tavanı ne yazık ki hesaba katmadık. Çünkü tavanda bir çarptık avizeye. Tabii kafamdaki düşünce avizeyi vurduk. Bu tek değil, 2 tane avize var salonda. Birini değiştirirsek büyük ihtimalle yengeniz büyük ihtimalle değerini değiştirmek isteyecektir. Yani haliyle. Ama şükür kırmadım. Daha çok elimi kırdım. Parmağımı bayağı yaraladım. Kanattım. Ama onun haricinde bir sorun yaşamadım. Hatta zaten videonun başında görmüşüz. O bam diye çaktığım an direkt avizeye yerleştirdiğim andı. Yani bu oyunda tenis oynuyorsanız eğer bu şey yapacaksınız yapmamalısınız. Başlangıç atışımızı yapmamalıyız. Ya da yaparsak da dikkat edin üstünüzde bir şey olmasın. Kolay anlamda şimdi 3. oyunumuza geçtik ki 4. oyunumuza özür diliyorum. Ki bu en sevdiğim oyun Must E2 diyoruz. Yani bu çok güzel bir oyun. Yani şöyle diyeyim, normalde ben bunu pek beğenmiyorum. Açıkçası bu oyunu oynadım. Hani yönlendirmeyi falan yaptım. VR versiyonunu oynamamıştım. Ama VR'da oynayınca Quest 3'te ya oyun farklı bir hal aldı, farklı bir hava aldı. Yani oyunun içinde olmak çok değişikti. Ben hatta acaba fare mi olacağız? Yani oyunun tarzında bu yok ya, normalde fare yönlendiren bir gözle bakıyoruz. Ama işin içine girince olayın boyutu değişti. Hemen kitap bakıyorsunuz. Gerçek bir kitap okur gibi kitabı sayfalarını rahat rahat çeviriyorsunuz. Bunda hani o şeydeki top atma, top sektirmedeki o hissiyatı, yani topu tutabildim, tutamadım, atamadım falan hissiyatı bunda yok. Yani direkt sanki kitabı gerçekten tutar gibi hissettim yani. Sıkılmadan dinledim. Ses efektleri çok güzel. Anlatış çok güzel. Görsel. Bu mesela pembelik var ya, VR'da dışarıda buradan bakıldığı gibi güzel durmuyor. Yani buradan bakıldığında çok güzel durmuyor ama gözlükle takıldığında daha gerçekçi, 3 boyutlu bir hava katıyor. Tabii en sonunda döndürdüm bitirdim. Ve oyunun ilk sahnemize başladık. Hemen ilk sahnede darmadağın olmuş bir şehir, daha doğrusu bir kale ve bu kalede kurtarıcımız ve kahramanımız faremiz bize gelecek şimdi. Evet, cinimiz geldi. Ya bakıyorum, yakına gidiyorum, ciddi bayağı bir gerçekçi görüyorum. Sonra bizim kılıcımızı da verecek şimdi. Buradan kılıcımıza gittik. Mesela faremiz gelecek, masımız geliyor. Ben burada baktım yukarıdaki kale çok net. Bu net yani. VR gözlüğün içinde bu kadar net oynadığımı hatırlamıyorum. Yani görsel olarak net. Mesela şimdi kafamı hemen yapıştırdım o fareye. Lan bildiğim fare burnumun dibinde. Güzel. Sonra yanlışlıkla biraz daha fazla eğildim. Bir baktım yerin altını bile görebiliyorum ya. Magmayı görebiliyorsun ya. Bir magma gibi bir yerin altında, kalenin altının temellerini gördük yani. Sağıma, soluma, arkama, aşağı bayağı bir baktım. Dedim vay. Yani burada bile hani insanı durdurmamış. O normalde böyle takılırsınız, böyle tak tak durur falan. Adam demiş ki yok demiş ya. Sen bu işin demiş bir nevi, yani bunun bir hani şeyisin. Yöneticisin. Yönetici mi? Hani kelime ne kadar doğru olur ama bir tanrısı gibisin. Yani alıp her şekilde yapıyorsan yönetiyorsun, yönlendiriyorsun. Bir ulu bir güç gibi, ulu bir şey gibi hareket ediyorsun. Bunu da takip etmiş, yani sen bir devsin yani. Bunun hissiyatını veriyor. Alıyorsun, her şekilde kullanıyorsun. Önce başlamaz selamlaştık, tanıştık. Ne yapabileceğimizi görürdük. Şimdi ben de bu oyunu bu tarzda VR'da oynamadığım için şu an VR'ın tuşlarıyla hareket ediyorum ve ilerlettim. İlk sahnemizi geçer geçmez direkt bir holümüze geldik. Yani burada içeri ben önce giriyorum. Ben önce girdikten sonra farenin girişini ve çıkışını görebiliyorum. Yani bu bile farklı bir zevk yani. Zıpladık hemen. Tabii beceremedik, düştük. İlk action hareketimizdi. Onu da beceremedik yani. Matrix'te gibi beceremedik. Sonra yine zıpla dönüştüm. Bu biraz oyunun bulmaca kısmına değerleneceğiz. Yani bu aslında biraz oyun bulmacavari, yani oyunu çözmeniz gerekiyor. Fareye yardımcı olmanız gerekiyor. Fareye onun gitmesi için tutup çekme. Zaten oyunun başında gösteriyor. Diyor ki bunu diyor tuşa bas diyor. Ki gösterirken ki gösterdiği kol cinsi Quest 2'nin kolu. Ama sizin elinizdeki kol Quest 3'ün. Yani bu oyun Quest 3 zamanı çıkartırmadı. Quest 2 oyun zamanı çıkartırdı ama 3'le de tabii ki uyumlu ve 3'le daha da güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Daha rahat, daha konforlu. Zaten bir videomda da anlatmıştım. Bu videoda kullanmadım onu ama kafa bandını kullandım. Onu da daha da rahat edecek. Daha da güzel oldu Quest 3'üm. Hemen mevzuyu anladım. Dedim tamam.
çözdük mevzuyu. Oraya bunu koyacağız. Bunu buradan zıplatacağız. Yani ilk kısmı geçtik, atladık. İkinci kısma geldik. Bu biraz daha bulmacada zorlandım dediğim bir kısım. Çünkü mevzuyu aslında az çok bilmem rağmen Masbil'de. Yine de burada biraz görsellik herhalde ya da VR gözlüğü takmaktan mı ya da ayakta oyun oynamaya alışkın olmamaktan kaynaklı mı? Onu da bilmiyorum. Çünkü yani bir de oturup kolla oyun oynadığımız için herhalde biraz bocaladım. İlk başta çözmekte. Dedim bunu buraya mı alacağım? Bunu alacağım. Bunu ne yapacağım? Bu ne işe yarıyor? Orada duruyor falan derken dedim bunu bir alayım ben bu fareyi. Dedim şunun üstüne koyayım. Herhalde öyle olacak. Aldım. Ondan sonra mevzuyu jeton düştü. Dedim ki tamam bunu önce buraya koyalım. Fareyi üstüne koyalım. Çünkü öbür tarafa götürmem lazım ama fareyi öbür tarafa götüremiyorum. Ama bu da bir spoiler diyebiliriz yani oyun hakkında bir çözüm. İlk girişin çözümü bu. Buradan girdik. O fareyi taşıdım. Fareyi taşıdıktan sonra hop atlattım. Karşıdan hemen yukarı çıktım, zıpladı. Farenin yani buradan izlerken bile o hareketleri, kuyruğunun dönüşü falan gerçek bir fare gibi. Yani bu yakından gözlükle taktığın zaman da daha da etkili. Benim buradan arka tarafa gitmem lazım herhalde. Oradan bir alacağımız bir şeyler var. Onları alalım. Ki hepimizi döveriz, kırarız, parçalarız. Hatta burada da ilk başta bunu kırıp kırmama gerektiğini pek anlayamadım. Oraya geçemedim. Sonra baktım ki bunu kırmam lazım herhalde. Lap diye ateşledim hemen kılıcımla. Böyle kılıcı bize boşa vermediler sonuçta. Tam hep böyle vurmaca mı gideceğiz? Aldık hemen aşağıya atladım. Şimdi ikinci kısma geldik. Kapı açılmadı. Ya arkadaş dedim kapı nereden açacağız? Bu da bir çözüm yani mevzusu. Orada bir kırmızı nokta belli ediyor. Bunu da yani eski bir oyun tarzım vardı. Bak şimdi ismini pek hatırlayamadım. Oyundan biliyordum. Yani bunu bastınca aşağı iniyor. O belli. Fareyi orada tutacağız. Bunu oraya koyacağız. O fareyi atacak. Biz deyince sanırsam oyunun adı da eski oyunun Abe'ydi. Yani hala PlayStation'da tabii yeni versiyonları var. O oyunda da bu tarz şeyler çoktu. Bir yere tutturacaksın, indireceksin, zıplatacaksın. İşte arkadaşını koyacaksın tarzında. Ve bu kısmı ilerlerken ki en çok oynadığım oyun bu. Yani en çok ilerledim. Ve son kısmı giriyorum. Bu kısımdan sonra bir kısım daha oynadım. O kısımdan sonra bıraktım. Yani burada bir tanıtım yapmak amacıyla da. Burada konuşmanın bazılarını kestim. Burada bir film giriyor. Hani konuşmalar giriyor. Burada biraz da oyunun ilk kısmı, ilk çatışma anına götürmek istedim size. Tabii böyle sadece bulmaca olmuyor. Mutlaka elimizde bir düşman olması gerekiyor ve karşımıza düşman çıkıyor. Peki düşmanlar ne? Düşmanlar böcek. Şimdi bak buradan karşımıza çıktığı zaman ilk kılıcımızı kullanacağımız bizim karşımıza çıkan böcekler var. Bak yeri yurdu sağladı. Tabii biz de amcayı korurken yaralandık. Şimdi burada ilk bize neyi gösteriyor tabii ki her zamanki. Yardım edelim hemen. Apar topar ona bir güç veriyoruz. Yani onu iyileştiriyoruz. Hemen getirdim, tuttum, hop fareyi iyileştirdik. Bu ilk aşamayı da atlatmış olduk. Faremiz de kendine geldi. Teşekkür etti, sarıldılar, vardılar işte mutlu. Yani tamam şeyler gelecek, böcekler gelecek ve böcekleri güzelce öldüreceğiz. Yine bir çözüm var tabii. Kapıyı açmam lazım. Bu da bizim oyunlarda özellikle God of War'de tutup indirdiğimiz kapıyı açtığımız kapıyı açacağız. Bunu da çok severim. Tutarsın, çekersin onu, tak diye açar kapı sana. Bak, aç. Evet sonunda. Bu Allah'tan güzel yaratıklar geri dönmüyor. Bunu yapmak için bir şey yapmama gerek kalmadı. Ve dediğim gibi ilk çatışma anı bu sayılmaz. Birazdan bir çatışma anına gireceğim. Dövüşme anına gireceğim. Ve son aşamamıza geldik. İşte benim için son aşama. Buradan aşağı iniyorum. Tabii biraz dedim etraf toplayayım. Belki bir şeyler çıkar güç. Ondan sonra evet böceklerimiz geldi. Ağzı bunu kırmaya başladık böceklerin. Sağlı sollu. İlk başta gelmediler. Korktular bizden haliyle. Baktılar bu tecrübe kazandı. Biz ağzını bunu kırmaya devam ettik. İlk bölümümüzü bu şekilde bir action'la yani bu şekilde anlatımı olacağım bu kısmı. Bu action'la tamamlayacağım. Bekleyeceksiniz. Hareket önünden belli ayırdıktan sonra vurmaya devam edeceksiniz ki ileriki zamanlarda çok daha büyükleri, çok daha sıkıntıları gelecektir.